ginaing diri nga malulutakin. Subang ginat sa bawatang na malulutakin. Akaamay ko makapikir binulutakin. Anang ginatan tani ang buong malulutakin. Ana di man kami at ano binulutakin. Alaw di abang diri binulutakin. Nabarigin may lulutakan. Ginatapos sa kainga ade may lulutakan. Akamakarin de miyambo binulutakan. Anatiri kudang tanian na may lulutakan. Anamanta miyari wide binulutakan. Alaw di abadiri belulutakan. Anay daong nakanungan na melulutakan. Naandibis kang makuman na melulutakan. Anamiya katuman ako binulutakan. Asadakutan to karundan na melulutakan. Nakaurong iyong din ako binulutakan. Anaarati sawang ako binulutakan. Ukiyang ginawa ita melulutakan. Kami begitu ako malulutakan. Asa tita yan sasarakan binulutakan. Analala na sa diri nun na malulutakan. Anaaya pipikiran ka binulutakan. Anatumudin na sotungan ay malulutakan. Tanian duratay na melulutakan. Kamakapi na sumagi na melulutakan. Imakarampa na sidir binulutakan. Anabidi na putay nung kupang melulutakan. Asa diro na kasabanata binulutakan. Kabe ay ang manasudirang melulutakan. Anabihin ang mataurong na melulutakan. Sa mapirurong biyaan na melulutakan. Araw-araw sa ginewata binulutakan. Anainon tabong inayang melulutakan. Namapugi di matakan binulutakan. Namiapa menagakan binulutakan. Subantaan numadakan melulutakan. Ababiyang katungan ay melulutakan. Idang kami kelaya mabinulutakan. Analagi duding kalulot kanugunakan. Anatumudin susala ko binulutakan. Anairuruyo tiniyan binulutakan. Sa tangkidan lulutian melulutakan. Na inaunang kanungan na melulutakan. Ana usule duladang ko binulutakan. Sa kiyang ginawa itang melulutakan. Na ayaran ng kurika binulutakan.
anak baru dan dabita menelidika. Narai tidak kata mani melulut daku, tapi di dekat kebahuban melulut daku. Igi gak satu manai melulut daku. Anarani negeri gak selulu tentang gunaku. Nakapagkada anak di mada melulut daku. Anarendin di barende de melulut daku. Tarong bebakal Benatang korodong Ay ako pamandudan Sidugilan na mabasa Pagpamula sa dalog O manakasarapaan Na nasirongan na pipino Igirararaokan Marata o dati Inakurang o kinilawa Akamaroron minsang ibaw Benatang korodon ay ako pamandudan Sidugalan na mabaso Gutarat de suminga Miya putolo sudulog Kao unto dan niyan Minitan lang sokal Bekararandaan niyan Miya labus no ate Papimilat tawan niyan Iya magagawiran Dukaton toyo lekas Ayamiya kaago Lugilan na mabaso Sabab pumala ataw O kaayakirang bumala Isa katurugan na Ino di pakarano Papigan na aniyan Ako bibirong malongiyan Diniyan no nakatago Kapori pisiran no namin ni palang tigiyan Purwa sa o bintana Miya katana Miyaron no talawig Ron no tangbirong barong Napikudungan niyan no Si ini natiyon na Miyaro petabeng Mimbito bakawali Piya ng ating anong Karabungi yan ni Bel Na gumambok ka pantali Desember suot tarang Si papakaago Sa ingeda sa benderang Aya kababalingan Solutan sa ilaw Umilo ka sa mangudam Sa baba ko di katambo Pagkapatay sa tanda Kasugayudot tampi iyan Kenatang korodong Ay nga ko pamandudan Sisulutan sa ilago Gandi-gandingan niyan Ay abalo so ganding Mga raga salamin Pamagatarakano Kataya si ilago Pagulong sa sinipit Sa loma kay magatar Rakiyan sugi gandar Ino di pakaranon Sokiyan nagaro Wiragi batagi giraw Buddha na makapandagin Inaiyan na bae Ama akan na dato Aleba kong kainang Makandida marako Kabengka oto damanag Oniya ginding otong Mga nagsalamit Na napamagatarakan Salo makay magatang Rakiyan sulgil gender Deyat Aleba kong kainang Panasiya kong kaana Ino di pakaran
Budana makapandagin ina iyan na bae ay dewi karitangkong miya ko akatilang kinuha katibelak kakamariga panasolopang dapanatuya utan na napasing kapengambelo ino di pakaranon Buddha na makapandaging si ama iyan na dato ina iyan na bae dingka rakande na ikaritang kawanan ate yan di manayang pelolobaan niyan na ikapatalabiyan na rimbang ulon niyan ang ase karitan panase ang koseka anaguwe ka na panase tama na sa papatayan bada na kinatabuan na kapanggala sugaan mga ala ko puto na malimag sa kulisan Gunatang koroodan ay ako pamandudan sirage batagi giraw papayka po na saig di malilangan na musid tamang koko morisak kasaloo ko to alalan gumikukulaw ade gulang kapag kumagingad nagualaw asaba ati ama iyan na dato inalaw sambila ati ina iyan na bae Aya kandadingiran ay dawi karitang ko una ino kan na nakisigid bakali ubeddatang bamiyad suwadat sa gabayo sang ibu abayo lima gatos sarap gusala kasan ino di pakaranon Buddha na makapandaging masirag batagi giraw ina akan na bae ama akan na dato una uban niyo tangkapan baino ko pasigad bamiyad suwadat sa gabayo sang gipo rapaguli magatos deyad aya mata ang benar kapakasigad ako sarata aginawa ko Badang basamihan lapis Mini pagtarakan na arega limalad Sa mga lipis sa tek Tumakadawatang ko sa balaang iniyakan Pekito po kawang ko Dilugi supamasa Akakasosoko dan akong Miya madakakopan Mga isa kagantang Alinis sa gemargas Bisanaya ko ina Miplagi dutaer Kaaya ko dinapitong kam O anak ka dinginod Nadid na makapaguyag Kaaya niyan ni patay Mingipan ako ina Siya sa adil tata Ino di pataranon Ganatang koroodan Nakaaya ko pang mandudan Solotan sa ilaw Ana diri-diriyan Bire-berti katungkas Igira sa darapang Mipupumagalang Akadila-ila dilotang Karabain at talaw Garan at talibunong Inudi pa karanon Makaisang mirare kumasambulawan daging Makapumagano na asamasambulawan daging Ganatang koroodan Aya pakaranon na namatanog sulagte Iya di sulabuton niyan Malambot so palante Iya di so pangalovian
Bữa nay anh nằm khu đá, cả đi ta hoa nê mơ
ونادي مالم كل سآوي لا أنا درang angkurana talibatan karana unare wadapal karende akamai tao kai penamaya usama tatana ana pandikai meingangan sa sansara talibatan karana unadekan durang angkoran boleh na mana akadi ikuwa katawan kay gabi ko soranun anaipitang sa adakaw na palambaan taong may paniyong tao na taglibet ang karano ya dagang may kainin na ana o mapen niya kain na naunot ka sa sanggan anak buka palim baalim buka ilaladung walian ladang kota ginapa nama totong kau parasa tiga pangduk kumawatan salinde ngakalolumbo kaanian asuka utang tama sa abuko dinamang taoron narawasagi nawakao gosopakal sisendet yang pengeladeng Allah anatalibatan karano na bapayodeng eredem anak buah may iling doa sadara tarupunang na
gagawanakana rangkona وقل قد تهدمي Istodi ikode kam sonore ikobo kalud sang enatan Anapalau ati Rei kudana kudnaqam Pantunan rambahulam Danaka saudana kenden Asadla anam Maminar ka'ayar hidup sadam Anasak bau Ma bintad gakwain Ma sirahu gake iya binta alkuwain Apa dengan kamu? Ana inuwain Mangaregu nake aribu ko'uwain Kama dia kala asam Karibunana daunaim Karibana kayaribum Qolali kama umaso usarago'an Anak penaya tak pemaan ikadua kamusim Anak temat kusal atas lo urabunana kapaman ladang kau arugaidan gawi nama totung ko rasa inat berkagi nawako kama kabudo terkores Islami ini tanda saapaladna kita matang mari banaditaqapa Nagidi sayina ula ardenaqin
puso gidang katetaya-taya sa diro nakapamulungan kakupuno-puno kaudi ka kadewi inay sayang ko sa mamuta makataruin akan na di kakauragisan napakaangin akan na edung-edung bulawan iya malas sa ginawa ko adik ko keraw ribuna napakeraw tanian inunaino bedena may nabangkan ay nikarasaya inowa kong kamaraw akong karibuna sa kaso di ko keraw mamalas na ginawa ko umangko kata dumanasok yalalakaong ka kasong kaden sa Manila na di kunin ang kapantawanan namora din solo akan kami yata kedede nasada rakewatan ang kapaman nakilalong ako mabuh kapikirang kakanukun kaderapa kamanataw kagempang ikapamata arong beladen sa lapisan nakabubas na sarana nasarang beladen inaduan na inuan ako abulawang ko wadiyak na ketigiran biyarawa kong sa kaso di ko keraw auman di kumainay sa takaan susaluman na napastudukan na sinapas na pagawulan na si bago ikapo na sa ginawang kakano sampai sa maribu ng kamaribang ini takang inawahin na piragatan ako bubang korong maung inaeduga dunga bulawagi inahinig karas tayakan ako gagawin kani ko sa kagate
ino mangading kemak ano paranurannaku kemak na mararang puno aku kemak na sa iliwan ay limbing kemak ay ada nakaunutan kemaka anaila sundimedig kemaka nakadigiti wanumam kemaka naigira luminindu kemaka nasa awela nader namain aku dinarantang kemak nakamappemenagku kemak nakanu dinuranun kemak napakabapinuguding kemak samawata namisugud kemakan nalau di pagiruwin kemakan nakadigiti wanumam kemakan namangku katadiman kemakan nadi kasilis-silis orang kudu adisawang kemakanan naguta dinabuburu din kemakanan garudin maginunang kemakanan naragatamagandinganan kemakan nakaay di dulo kasak kemakan nasika di Sulaiman kemakan nagitang butanan kemakan nadali narisiking kemak nalala na puwartang kemak na sumagay na uray kemak adi pakedarunduan kemak na sa panugo dinabentuk kemak nagakagindidimidin kemak na sa panugo dinabentuk kemak naguro na maadiduruk kemak naulila bentugin kemakan asika di nurlia kemak naginan nasupisiging kemak nadariday no tenggung kemakan nalombeno pinatiyag kemak nagabang kami pengingising kemak niyaya subesan niyan kemak natau manaw ngidiri kemakan
ma abisa dindig kamak nakakagi mapapayag kamak naisakan didimudik kamak nasapan nuhu dinabentuk kamak nanandang kau sekan nuhu kamakan anak paut tare bilianting kamak nadayamu nasairan kamak namarrig daging iyang kamak namarrig na inggiring kamakan ane adna so ulilimbinan kamak nadipatu lalimbinan kamak naruna kalam isuran kamak nakadibu manggula-ula kamak nitambara kau pangandipen kamakan ladin aku kamak nakamapilu na sa diwing kamak nikiyalay manadir kamak nakasakanay kawanan kamakan anagaw panapagambira kamak natigo ni bilianting kamak nanasok kaya nagkurong kamak nanamiya kagiraw ako kamak napuntare bilianting kamak nabe kapamanadiyo kamak nasatiyo dungan nasakadis kamak nanaayati gaparaman kamak nanasaya kanaw mangarag kamakan napay mama ako tiniyo kamak nasopakabeng nasawalay kamak nakakalap nakamarinaw kamak nanabi may kasiligan kamak nabang kita na duniyang kamakan anagaw pangkapenggu may kamak napitiro Muhammad kamak nasawa na alilangiyang kamakan napapamaalay ka nung kamak nakasatawa makapintang kamak namariginian kamak nakusurig pirdius kamak nanapawtari bilianting kamak naeno ka adipamakot kamak nasapakabeng nasawalay kamak nakapalapa nakamarinaw kamakan akading kapapunayawang kamak
ni bangkit na dunia kemakanan naik pandipatikan kemakan nasomini kanapeman kemakan na ribulau siun naik kemakan anao kagagaan at tingkang kemakan sudurang ay sarinarik kemakan nagupang ka melulubang kemakan nasarimbang akalabekak kemakan akaena o nadangarang kemakan nakainu si kalupindu kemakan adin kay pangandum kemakan nakamalaya tabetis kemakan ni ipamamangudeko kemakan asara di kamendang kemakan na pinggiran tianak kemakan nasasaka bawiran kemakan akaeno kaku nasamiring kemakan ni ayah pipikiran kan kemakan nama dewa suranta kemakan nasakabu ikaugen kemakan nakataman nasaraan kemakan anay nama atuanaing kemakan na inuku na lugasak kemakan na sikadi Sulaiman kemakan nagausuling ayuwian kemakan na sikadi Nurlia kemakan udiku manibulu kemakan nakararanu nakuru kemakan nasapan natasurang kamanis kemakan